Abakazi babaire baine okushemererwa ahabw'obugabe obwabahairwe Purezidenti Museveni obwo barikujaguza ekiro ky'abakazi bataireho kuvuga amagaari agariho obupande oburikworeka ngu nikyetengyesa kandi kihikiire kimwe omukazi kutunga oburingaaniza. Mpereza obugabe n'oburingaaniza nyowe nk'omukazi nikinyamba. Ningira amagezi g'okubaasa kukorera eka yangye, mbone ebi ndaataasya, naanye mbaasa kuguraho eitaka ery'okwija kunyamba. Ningira obugabe bw'okukora bizinesi kugira ngu naanye nk'omushaija ahabw'okuba nimureeba itwe nk'abakazi nituba tutaine mataka, ku orikuba okozire waayegurira akataka kaawe, haagira nk'omushaija ahu yaaza tokaaza kumukuuma ngu agire eki yaakuheereza. Oshanga ngu omwishiki noobaasa kumushomesa Oshanga omwishiki naabaasa kuvuga nka piki, oshanga omwishiki naabaasa kuza nk'aha kizimbe aheereze, oshanga omwishiki atembire ebikondo by'amashanyarazi naakora amashanyarazi, mbwenu oshanga nikikwesiimisa naanye n'obu nookuba ndi omukazi nintambura nkashanga omukazi mutaahi wangye ari nk'aha kikondo ky'amashanyarazi naawayaringa amashanyarazi nimba nimpurira ndi gye manya nti eh ti naitwe emirimo egi nitubaasa kugikora. Tugaaniireho n'omwe omu bakazi, Caroline Nayebare, naagira ngu abakazi babaasize kukora ebintu bingi ahabw'okuba bakeega okweyikiririzamu. Omushaija ku akuha obugabe wamanya kuvuga egaari, okamanya kuhinga, okamanya kukora buri kimwe mbwenu eki omushaija ashemereire kukora, aho nikiija kikuyamba in case nk'omushaija yaagira ahu yaaza. Ekyo nikiija kikuyamba tokatandika kugira ngu omushaija obu atariho twarya mboga ki, omushaija obu atariho twarya tuta. Oshura mutaahi waawe ashanga nasiima abakyara bataahi beye oti bakyara bataahi bangye nimwebare mazima eki munkoreire ahabw'okuba mbaire ndemereirwe omuka yangye bakyara bataahi bangye mwebare munkoreire eky'okutangaaza. Ondiijo nawe ohurira ati bakyara bataahi bangye mbwenu oshanga weeza aha kicweka naitwe oshanga abantu ngu ekigombe nanka ngu abakyara bakaba baine hoona bakatuheereza omwanya naitwe tutaahamu. Itwe tugira ngu kwonka mukakyerererwa, twakibataasya mureke nimuguma muronde guruupu eyaanyu. N'obu baraabe aba beetoreire ebyaro okutandikira omu Rukendobo omu gomborora ya Rusheshe omuri Isingiro bibaire bitabanguhiire. Ku yaaza kugura yaaba n'eitaka yaakuteekaho ku oraabe ori omukazi akwate eiziina ry'omukazi ateekeho eiziina ry'omushaija kugira ngu nyensyakare yaayenda kwetabangura eri eitaka nimuba mwariguzire hamwe nimuba mwine kuribaganisamu kimwe kya kabiri akakutsigira eitaka ryawe n'abaana baawe nawe akagyenda ahakuba naaza. Aha mukoro ogu, abakazi nibagira ngu nibaija kugumizamu barikutambuza engiri y'obugabe obwabahairwe gavumenti obwo barikumanyisa abandi abatakabuganyiirwemu. Gashakwa Sheikh Abdulatif.